Demo mahasiswa di Bandung mencekam. Dalam kondisi hujan mereka bertahan, menyuarakan aspirasi-aspirasi demi kepentingan bangsa dan negaranya. Memang iya, hari ini sudah gelap dan Indonesia memang gelap. Selamat berjuang mahasiswa. Semoga bangsa dan negara ini selamat oleh perjuangan kalian. Indonesia gelap. Bandung, hari ini Jumat malam 21 Februari 2025. I love mahasiswa.